Alaw, nagpuka mo ng tiya apagapaman na interrupt. Daka mo may kadwa, may katlo, dito yun ang mapaspasamak, dito yung programa tayo. At ang sawat pang in-interrupt ka na tayo. Alaw, pasensya kayong karuba ah. Alaw, pagyamanak itiya, ayun ka pa nagbuy-buya, ikit nga. Opelia Agarpao. Thank you very much for watching. At tapay iti pa nagbati nga pa nagbuyalata ni Manong George Mata. Manipod iti London. At tapay ka ni Richie Rich. Thank you for watching. Merry Christmas sir. Kunana ni Richie Rich. Merry Christmas to in advance. Alawan, kasapay ka niya kabsat nga Eden Vargas Agtang, manipod iti Bintar Ilocos Norte. Thank you very much. Kasapay ka John Agtang, Baguio Ilocos Norte. Thank you very much. Thank you for watching. Alawan la, niya ikit nga Opelia Simato, iti California, USA. Thank you very much, ikit. Alawan, thank you very much, thank you very much. Hanggang kaikit Opelia Simato. Kasapay ka ni Kapsat ka Ruby Nasino. Thank you, thank you. Thank you for watching. Alawag kasapay pagyamanak tinimbang ka pa nagbibuyan ni Ruli Kabingabang. Thank you for watching, Ruli Kabingabang. Alawan na yung bagmot nga bigat mo, Ruli Kabingabang. Thank you for watching Thank you sir. Alawan na yung bag nga bigat mo sir kunana. Hello, kasapay ko ni Gloria Manuel. Happy watching, thank you very much. Oh my Lord, you got just adoration, oh my Lord. They give me jubilation, oh my Lord. Alawin na ibag nga bigat yung amin dita Pampanga. Alawin, I'm watching from Pampanga by Ruli Kabingabang. Alawin. Shout and let everyone know there is hope for your family. Alaw nga rod karuma, deti sunata paralata kada kay amin nga sa pada wala basa. Thank you kada kay amin nga sa pada digite manariman lata iti panagi-like and share. Digite panagi-share na kada giti karkaruba. Thank you agyaman salamat po sa inyong lahat. Alawan sunata para kada kayo awan labas na karuba. Joining any reindeer games. That was nakita na nga abdulwa Hindi masabat kaya dua. Jagpulong Jagpulot minamdama minamdama Tinagulibyo nagpada. Hindi lang po Hindi lang ko isuna isuna Akasilpo tuyasag kendara Ngem abang agay turen mo Aliputan pagkayen niya ko Siya sino
pabasule isuka di wenno sika pinangkura kinasimpana isip buken rinda siya sino di pabasule iti kastoy alak-lak amin Japulus mayaw awan nga isut inagsasahita nakita na Nakita na nga ang nga ang luwa Hindi masabat kay adwa Japulus Japulus Ninamnama Ninaknama Tinagulilo Magpada Imbilang ko Imbilang ko Isuna Isura Agkasilbo Tulasa Handara Niyam abay Anang itulen mo Alibutan Panagayem niyawa Siya sino di pabasule Isuka di wenno sika Tinangkura kinasimpana Iisip buken rinda Siya sino di pabasule iti kastoy alak-lak amin Japulus mayaw awan nga isut inagsasahita Japulus mayaw awan nga isut inagsasahita Everybody singing, dancing a crazy. Alawang karuba, DJ ti sagot ko sunata kada kayo. Ululitag, dispensaran nyo ta nag-interrupt tayo katatay, pagapaman laeng. Yakam mo no apay. At ang sangot mang-interrupt katatay nga kang kanayo nun, dahil titi may katlon nga pasamak. Alawin, dispensaran nyo karuba. Alawin, idol, pakigreet mo man, nagitay kakabagyak, ejay Hawaii, ken dita kalayab lawag, agyamanak unay idol ko na. Alawin, kabkablawan na kano, nagitay kakabagyan na, dito'y Hawaii, ken sa ta kalayab lawag City, Locos Norte. Kumusta kay kano amin, kuna ni Ruli Kabingabang. Manipo diti Pampanga. Alawon pagyaman natin nga rin tinaimbang nga pa nagbibuya lata ni Ipag si Rosales. Thank you very much. Kasapay nga kablawan tayo mo ti naimbang nga pa nagbibuya ni Marilu Aguila. Alawin naimbag nga Rabim Karuba kunana naimbag mo't Arabim. Marilu Aguila, thank you for watching. Alawin, kasapay kaniya Ruli Kabingabang. Pa-request man tay gaputa ay ayateng ka, kunana idol. Alawin, thank you very much. Tanto pa to ka rin madamdama.
sagutan to kada kitay kakabagyam dito'y isla ti Hawaii. Ken kasama sa Jay Kalayab, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Alawin lang. Ni Den si Mato, kumusta ka mo ten? Ken kasama ta na imbaga pa nagbibuyam. Thank you very much. Alawin. Kasapay ni Agustin Villa. Happy watching. Thank you very much. Ni Wind Blow Dumlao. Happy watching. Thank you very much, Kasin. Okay, happy watching. Wind Blow Dumlao. Blown Dumlao. Alawang kasapay pagyamanak tinimbang pa nagbibuya ni Daisy Lenz. Daisy Lenz Rosales. Happy watching. Thank you very much. Kasapay kani Is Bewley. Happy watching. Thank you. Ni Clarissa Salvador Pasyon. Manipod iti Banay, Ilocos Norte, Philippines. Thank you very much, Clarissa Pasyon. Clarissa Salvador Pasyon. Kasabay kani Dale Baradi. Thank you for watching. Naimbag nga aldaw mo. Naimbag nga aldaw tayo amin karubay. Stay safe. Nanamot ka, kastamot kang ka. Naimbag nga aldaw mo. Naimbag nga pa nagbibuyam. Ni Lindsay Purunda, happy watching, thank you. Ni Ekrol John Pante, happy watching, thank you very much. Alaw nga rin karuba, hintay nga rin din patukarin, hintay sunatang request ni Kabsat nga Ruli Kabingabang, manipod iti Pampanga, Philippines. Alawin para kada kita iso amin nga kakabagyan na dito'y isla iti Hawaii. Kastamot ni kita adda dita Kalayab, Lawag City, Philippines. Kabkablawan na kayo, hindi naimbag bigat yun dita. Kaya naimbag mo't nga malam na hindi kakabagyan na dito'y Hawaii. Alawin, greetings coming from Ruli Kabingabang from Pampanga. Alaw, dati nga rin kapsat, dati request mo. Gapo taay ayatin ka. Kasinugat mo, pinaunit, gusto kin na kem ko.
iti request mo, Kabsat. Ding dong memory on high. Remember once our Alawang karuba, kadite may ngarot pagyamanan mo tiya na imbag nga para buibuya, ti Ekrol Jan Pante. Alawin kasabay kaniya Kumadre nga Francisca Yung. Thank you for watching, Kumadre ha. Agbuya kayo tumanan ng bigat. Oras ti alas 3 ingana iti alas 6. Dito'y lahay na Maui, Hawaii. Then kasamot nga ti oras yun dito Pilipinas kat alas 9. Patinggay ti alas 12 yun iti aldaw. Alawin. Agyaman na kaunay idol kuna ni Ruli Bingabang. Alawin kastamot kang kagyaman akmoy. Alawin Ruli manipo diti Pampanga dat dito Hawaii. Malummitatan na naibaga bigat mo. Alawin nagbuya kan tuman no bigatan Kabsat isapsapam. Katay dandani ako nagpakadaya. Alawin agyaman akunay idol tiya pinangpatgam tiya request ko more power to come. God bless kunana. Manipod ka ni Ruli Kabingabang. Manipod sa Jaya Pampanga, Philippines. Alawin, thank you Kabsat. Sapay tanapya ka kang kanayon. Alawin karuba te ululitag tiyak paspasensya patpadispensar tiya panag-interrupt tayo tatay. Nagpukaw tayo tiya pagapaman. Di nagpay nagpukaw mo amin na viewers. Alawin yung dagitay na batbati. So dagitay na bati ngayon ng imbasa. Thank you very much. May katlo nga kasyaya ma-interrupt tayo pagama magapukpukaw tayo iti ere. Alawin, thank you very much latang. Nila apo Diyos ti makakamon karuba. Alawin, iti sumarunong nga sunata kadi nakman isagot ka ni Kumadre nga Francisca Yung iti Banay Lucos Norte. At tapay ka ni ading ko nga Clarissa Salvador Pasyon. At tapay nga isagsagot ko pa'y kaniya Kabsat na Marilo Aguila. Alawin, kastapay ka ni ipag ko nga LC Rosales. Nagyaman ak tingay pa nagbibuya. Alawin. Para kada kay amin, ito nga sumarunong nga sunata, karuba. Alawin, inan itulo diti oras na yung 20 katinam minutos kasangwanan iti alas 6. Alawin, sunata latang para kada kay amin na sa nga pada awan labas na. Adios, lakas
lakaman ang lipat kanya. Alaw karuba, dangaro din ang oras tayo nga 30 at may sa minutos. Introducing- Kalpasan ti oras tayo nga To save us all my love, alas 5. yourself to keep us all my love. Let's say that honestly. Alaw kablawan tayo mamuti na imbang nga nagbuybuyan ni Kabsat nga Ruena La Cuesta Balbas. Happy watching, thank you very much. Ruena La Cuesta Balbas. They got all around to sing it at the door. Oh my Lord, you God's decoration. Oh my Lord, they Alaw karuba, hindi ba siniyog-yog latamot? Alaw, kumusta di kita agpa-birthday dita Pilipinas? Kumusta di kita paalayo? Alaw nga ron karuba, kat may sapay nga sunataman, di nagipatayab kada kaya amin nasa nga pada, awan labas na. Alawan, public my dance. Apay itan ayatu linak Alawan, hindi nga ron dun kibinan, nagitay kabaabay tayo tatangag dama. No timba, tisang sangwa, misalam tatimba. bas No tugaw, alawan, no baam tay salam. Yung nagasat, no di bakit mo iting ka maubay tatangal daw. Salam! tiga puna nu anyat nagbasulat ken ka Alawan, Charito, Kaluya, Misay, sumala ka nga ro din. inilalang Thank you, agyaman akting ka pa nagbibuyat at tangal daw. Salam! na nampuken ka Ngem lagi-lagi pen kumaayat ko Sikat inang ipayak di amin ko Ngem anyang aron ti mabalin ko Naisot may paay agasat ko
sunata ang intay sinalay tatangal daw. Tatanga malam. Alawain karuba. At nakaroon ti oras tayo nga 37 nga minutos. Kalpasan ni ti oras tayo nga alas 5. Alawin, kumusta kaya amin dita? Nagyamanak ka ulitag ti pinagsublim nga panagbuya. Diya ulitag Rogelio Asito manipo diti New York City, USA. Alawin, kumusta ka ulitag? Sapay tanapya ka. Sapay diti kabsat ka ni Suset Martinez sa Senitram. Alawin kasin, kumusta ka matditan? Kasin Suset Martinez. Alawin, sapay tanapya ka matlang. Alawin, request bantay iliw. Kung ni ulitag nga ulitag nga Rogelio Asido. Ulitag barat may kamat ta deta iliw. Apay may iliw kan. Alawin lang. Kablawan tayo mamut ni Sonia Rabina de la Cruz. Hello sir Karuba kunana. Hello mutking ka sa Sonia Rabina de la Cruz. Alawin, thank you very much. Alawin lang. Alawin Karuba. Sakpay ngayon tayo patukaran dito iliw. Alawin iliw, patukaran kay mampay ti may isang sunata nga rod nga isagot ko lang takata kay amin ngawan labas na Karuba. Tayo tayo patukaran dito iliw sa tayo agpakada. Alawin, isagsagot ko dito yung sunata ngayon nakpatukaran ni tata. Isagot ko man ganiya kasinsin nga Suset Martinez. Kasi na, isagot ko dahil nga sunata kang ka. Kasapay kang ka Sonia Rabina de la Cruz. Isagot ko mo dahil nga sunata kang kapay Alawin, doa kay kang ni Suset Martinez. Kang ka Sonia Rabina de la Cruz. Sunata para kadakay nga doa. Kang kasapay nga para kadagiti Karuba. Lipatin kan ti kunag
ayatin ka. Alawin. Ang itundan iti oras ka 40 kutin na minutos. Kalpasan iti oras tayong alas 5. Alawin ulit agad. Datuyin dati sunata ngayon ka rin request. Alawin pagyamanak mo't ni ulitag kasinsin nga Emerson Asido. Iti may na panagsubli nga panagbuya. Alaw neti sumaruna nga sunata ngay na kay pataya binata nga request ni ulitag nga Rogelio Asido sa Jay New York, USA. Alawan, isagot kumamot ka ni ulitag nga kasinsin nga ni Emerson Asido manipod iti Honolulu, Hawaii. Bada na itatay iti parang request ni Rogelio Asido nga ulitag sa Jay New York City, USA. Alawan, datuyen, iliw.
Alawon, JT Iliw nga request ni ulitig Rogelio Asido manipod iti New York City, USA. Nga naisagot ka ni ulitig nga kasinsin Emerson Asido manipod iti Honolulu, Hawaii. Alawon karo ba? Kasapay ang pagyamanan tayo mo tinaimbag nga imay panagbuya kadatay tatangal daw ni kabsat nga Mary Grace Baring Asuncion. Alawon, thank you for watching kabsat. Agbuya kanto manon no bigat ha. Manipod iti alas 3 hingga iti alas 6. Oras dito Maui, Hawaii. Kastamot ka ti oras J Pilipinas alas 9 hingga iti alas 12. Iti bigat. Alawan, naganunan na iti inak panagpakada karuba. Alawan nga rod. Kating kayo man ng pampanawan. Iba't batyan tinaimbag nga malumyo amin. The virgin mean Alawan na imbag nga rabim, Rosalia, Galat Barrio. we have Alawan, good night. virgin mean Alawan. boy and they give him Alawan nga rod tinumuli biyang ni Bambi Awayano manakikaruba. from Alawin, kan kasapay dati kadwa kita tangay may nakikarkaruba. Gudeng iti technical control. the glory. Ni Engineer RK Corpus Mendoza. Manipod sa Jai Oh yes, believe Barangay 20 Sarat, Ilocos Norte. Thank you very much. Alawin karuba, inako nagpagpakada kada kayo amin na sangapada. Mangibat-bati ti inak karayo ni bagbaga sapay ta napya kay amin na panawan tinumuti ti biyang. Tarabay na tayo amin ni Apo. Ket ayat kay tulata ken nasalukag. Kastamot nga nasalunat kay tumanon danunan inton no bigat. Alawin karuba. Diyo libripatan, tinumudi biyang kada ito yung programa. Ni Bambiawayan man nakikaruba. Ang ibat-bati kada kayo iti naimbag nga aldaw, naimbag nga malam, naimbag nga bigat, naimbag nga rabi. Ken kasapay nga mangibagbaga. Ay ayatun kay amin nga sa nga karuba awan labas na. Dahito yan nga rodan nga ruba iti nakibati mo't. Kuning patayab nga sunatang maudin ka sa bilang musika nga isagsagot ko lang kada kay amin nga sa kapadawan labas na Agurayak. Still walk was